Llakipaqmi Sancos llaqtapi sacha-sacha kañakuy karparin. Estadopa waqaychasqan áreas naturaleskunam aswan allin qawarisqa qatipasqa kanqaku. Minkakuymi kachkan willakuykuna qillqaypi llallinakunankupaq yachachiqkuna hinallataq yachakuqkunapas. Allinlla kakusunchik kunan punchawpas makinchikpim kachkan allinlla kakuyninchikqa. Kaykunam willakuykuna kachkanku kunanpaq. Sacha sacha kañakuymi karparin yaqa iskay punchawña. Sancos sutiyuq distritupi. Chayqariki Ayacucho sullka suyupim tarikun. Chaypis llaqta runakuna chaki pastuta kañachkasqaku huk urqupi. Hinaptinsi nina mastarirparikun qunqayllamanta. Chayqariki llakim kachkan. Sacha sacha kañakuy kaptinqa sallqa uywakunapas wañunkum achkanpi. Mamachallay, amayá, pasupata urqupa waqtallanpi tiyakuq llaqta masiykuna, amayá imatapas kañasunchu, yachanchikñataq, llakimanmi chay chaki pastu kañayqa aparquwachuwan. Manayá parapas kanchu. Tukuy ima chaki chaki kaptinmi nina chaynataña utqaylla mastarikun. Ñuqanchik willakuykuna Amazonas sullka suyumanta pacham presidenta Dina Boluarte kaynata rimarikun. Ñas Kuelap monumentoman yaykuyta atichwanña. Kay wata tukuykamas mana qullqillapaq chay ruwayta atichwan. Chaykunamanta astawan yachaykusunchik. Kay monumentomanmi huk wataña yaykuyta mana atirqanchikchu huk pirqan tuñiykusqanrayku. Chaymantam presidenta Dina Boluarte kaynata rimarikun. Ñas Kuelap ñawpa llaqtaman yaykuyta atichwanña, ichaqa pisi pisillamantaraq. Kay grupokunaqa Kuelap llaqtaman internetnintakama reserva virtual nisqata ruraspanku yaykuyta atinkuman. Kay aplicativo digitaltaqa Ministerio de Cultura kamaykun kay munay pachanchista allinta waqaychananchispaq. Yaykunaqa kanqa 31 p'unchaw diciembre killakama kay wata. Mana qullqillapaq, chayqa llapallanchis ari riykusunchis chayaykusunchis kay mink'arikuyqa Perú suyunchispaq pacha. Sapa punchawmi chay ñawpa llaqtaman yaykunmanku 144 turistakunalla. Qayna julio killapi presidenta rimarisqanman hinaqa ñas Kuelap allichay qispisqaña kanqa. Chaypaqmi autoridadkuna hinallataq llaqta runakunapas yanapakuchkanku. Kunan kutiqa llapa warmi profesionalkunaq especialistakunaq llank'ayninta riqsikuyta munani. Equipo ukhupiqa 30% warmikuna kashanku. Paykuna kay munay pachanchistaqa waqaychaykushanku. Circuito turístico munay pachanchistan kallpachayta munanchis. Amazonas sullk'a suyupi pacha unay kawsayninchiskuna allin waqaychasqa kananpaq. Hinallataq Perú suyunchispi nororiente pachapi. Leslie Urteaga, ministra de Culturapas rimarikunmi. Chay fortaleza allichayqa sasaniqsi. Imayna kaptinpas chaymi allin kanja. Artesanokunapaq, guiakunapaq, hinallataq llaqta runakunapaqpas. Gobiernoq llakirikuyninqa kashan patrimonio munay pachanchiskunata allinta machananpaq hark'ananpaq. Chayrayku Minceturwan kuska llank'arishallaykutaq. Hinallataqmi riqsikuykun Blanco Pesco ukupi yanapakuykunata. Ñankunatam ruwachkanku chay monumentoman chayanapaq. Hinallataqsi allinpuni kachkanku telecabinaskuna. Perú suyunchikpim chaylla telecabinas kachkan turistakunata apanankupaq. Kaymantapas rimariykunmi presidenta. Gobiernos qullqita chayaykachin sullka suyukunaman turismo llamkaykunata kallpanchachinankupaq. Gobiernonchisqa 316 hunu soles qullqitam phasmirin hinantin sectorkunapaq, subnacional gobiernokunapaq. Ajinallamanta paykunapas turismo llank'aykunataqa kallpachaykunqaku, hinallataq llank'arinqaku. Chayrayku munasqa llaqta umalliqkuna, chaypin kashan presupuesto, makiykichispin kashan qullqi, kunanqa qankuna llank'achiychis. Manaraq Tingo llaqtawan tupachkaspam hatun plazapi rimariykun gobierno obrakuna ruwasqanmanta. Chayqa chay aeródromo allichay. Hinallataqmi ministrontinkuna puriykun Preinca llaqtapi. Chaypim tukuy imata allichachkanku. Sinchi para kaptinmi riki mana allinchu kachkarqaku. Hinaptinqa Kuelap ñawpa llaqtam kay sábado punchawmanta pacha turistakunata chaskinqaña. Ima ruwaykunapitaq ministrokuna kachkanku kunanpuni yachaykusunchik. Daniel Maurate, ministro de Justicia, Trujillokama chayaykun, chaypim presokuna feriata ruwachkarqaku. Hinallataqmi Julio de Martini, ministro, chayaykuntaq huk huñunakuyman. Chaypim qhari warma kawsaykunata chaskikurqa. Tukuy chaykunamantaqa kikinchikmi yachaykunanchik. Daniel Maurate, ministro de Justicia, Trujillo llaqtaman chayaykun. Tawa kutiña ruwasqanku Defendemos tus Derechos sutiyuq feriaman. Chaypim mana qullqillapaq wichqasqa kaqkunata legal ruwayninkunapi yanapanqaku. Hinallataqmi qhawachinqaku presukuna tukuy ima ruwasqankuta. Wichqasqa kaqkunam tukuy imata allinta ruwanku. Chayqa chay zapatukuna industria ruwasqanku hinam kachkanku. Piurapiñataqmi Jania Pérez de Cuellar, ministra de Vivienda Regional, autoridadkunawan huk umalla kayman chayarqunku kuska fenómeno El Niñomanta amachakunankupaq. Llank'arinachá kanqa, hinallataq Piura mayuta ñawpaqta qhawarisunchis. Proyecto drenaje pluvial chaqay Piura sullk'a suyupi, wakin sullk'a suyukunatapas qhawarillasuntaq. Julio de Martini, ministro de Desarrollo, Cañete llaqtakama chayaykun. Chaypim qhari warma kawsaykunata chaskiykukun. Yachakuqkunam mikunku ayllukuna ruruchisqankuta. Chay kawsaykunam orgánico kanku, ayllukunapa allin llamkayninkuwan. Nelly Paredes, ministra de Desarrollo Agrario ñataqmi Tayacaja llaqtakama chayaykun. Mesa de Desarrollo Agropecuario churaq, Huancavelica hinallataq Junín sullka suyukuna kuska llamkanankupaq. Qankunaman niykichis, huñulla llank'arisunchis, chaymin kashan articulación, llapamanta kallpachakuy. Kaymantaqa 30 wataña rimarishanku. Kay gobiernowanqa uraymanta wichayman llank'ashayku, ahinallatapuni nuqaykuqa llank'arisaqku qankunarayku. Chaypim ministra de Desarrollo kaynata nirqa, ñawpaqpis kananku yaku allin hapinapaq obrakuna. Chayna kaptinsi llaqta runakuna wakcha kaymanta lluqsiyta atinqaku. Llaqtapa allinninpaq imapas ruwasqa kaptinqa riqsikunanchikmi. Iskay helicópterokunapim áreas naturales waqaychaypi llamkaqkuna comunidadkunaman chayaykunku 3 toneladas yanapakuykunata aparitakuspanku. Paykunam chayaykunku Yurua distritupi tarikuq comunidadkunaman. Chayqariki Ucayali sullka suyupim tarikun. Allinpunim chay ruwasqankuqa. Atalayapim riki achka ñawpa llaqtakuna tiyakunku. Yanapakuykunatam chaskirqukunku 1975 llaqta runakuna. Paykunam yaqa llapallanku comunerukuna kanku. Ashaninka, Yaminawa Yanesha, Ashaninka, Amahuaca comunidadkuna, hinallataqmi chaypi tiyakunku. Huk rakisqaraq kaq llaqta, chayllaraqmi paykunawan tupanakuchkanchik. Paykunam kanku Chitonawa llaqtayuqkuna. Ñuqanchik willakuykuna sapa punchaw qamkunapaq. Yachankichikñam kaytaqa Estadom tambokunawan yanapakun. Hinallataqmi plataformas itinerantes de acción social yanapakuykunapas kachkanku. Chay iskay entidadkunapa llamkayninkuwanmi Estadupa yanapakuyninkunata chayachinku wakcha kaypiraq tarikuq llaqtakunaman. Qhawaykusun. 91.1 Miguel Ángel Solano. Salud, justicia, hukniraq yanapakuykunatapas llaqta runakunaman chayachinankupaqmi gobierno wiñachichkan tambokunapa piyas kaqkunapa llamkayninkuta. Suyunchikpim kapuwanchik 495 tambokuna, 22 sullka suyukunapi. Hatun yanapakuytam RENIEC chayachin, llaqta runakunamanmi DNI ninkuta qunku. Chaymantapas saludninkumantam yanapasqa kanku. Kirunkuta hampinku, ñawinkuta huk unquykunatapas. Hinallataqmi wayna sipaschakuna Pronabec becakunaman aypanku, tambokunawan yanapachikuspanku. 28 yachakuqkunam hatun yachay wasikunamanña rinqaku. Tukuy kaykunata ruwaspam 55,000 yanapakuykunata chayachinku 12,000 llaqta runakunaman. Piyas yanapakuykunatam chayachiniku gobierno regionalkunapa yanapakuyninkuwan. Chayqa chay RENIEC DNI hunanpaqmi ñawpaqta llaqta runakunapa datunkunata huñun. Chaymantañataqmi DNI ninkuta haywaykapun. Manañam chaypaq llaqtankumanta lluqsinankuñachu. País sutiyuq ruwaykuna umanchaqmi César Urquizo, paymi kaynata nin. Kay killapi 22 punchawpis caravana multisectorial kanja. Chayta ruwaspam yanapakuykunata chayachinqaku San Martín Amazonas, Ucayali, Qosqo, hinallataq Ancash llaqta runakunaman. Tukuy ima apasqaykum mana qullqillapaq kachkanku. Estadupi llamkaqkunam 20 carrokunawan llaqtakunaman chayaniku. Tambukunapim samakunikupas. Huk entidadkunawan yanapachikuspaykum tukuy imata llaqta runakunaman chayachiniku mana sayaykuspa. Llaqta runakunas yanapakuykunamanta tapukunanku municipalidadkunapi, regional gobiernokunapi. Chiqaqchu kayri kanman icha yanqa willakuychu, uyarikuychik. Tiqsi muyuntinpis sapa watapi 2000 millones toneladas kawsaykunata usuchinchik. Imaynataq chayri kanman, imaynanpitaq chayna, kunanpuni yachaykusun. Tiqsi muyuta pacha qhawarispaqa chiqaqpuniya, ashkha pachakunapi manan runamasinchikkunaqa chanintachu mikhukunku, ashkha p'unchawkunan mana mikhurisqa qhiparinku. Kay kawsay patapi tapurikuycha kanman, sasachakuykuna hinari kashanchu qhapaq suyukunapi, tapukuyta kutichispaqa mana sajinachu. Good2Go instituciontaq tapukuykunata qispiykachisqa, chaypin riqsiykachimun tiqsimuyupi pachaqa 2500 hunu toneladatas kawsaytaqa usuchipunku. España suyullapi 8 hunu toneladatas mikhunataqa wisch'upunku. Qasi qhawariman hinaqa mikhunallata usuchipushanku nisunman, ichaqa qullqipas usushallantaq, 1 billón dólares qullqimantan rimaykushanchis, chaymantapas 828 hunu runa masinchiskuna hambruna yarqaymantas pisipashanku tiqsimuyupi pacha, chaytaq yanapaykullantaq mit'a sasachaymanta sinchita inti kankakamuyninmanta. Chayrayku llapa suyukunaq makinpin kashan llapallamanta 2030 watakama chaninta hamut'aykunanchispaq, pachamamanchistapas allinta hark'arinanchispaq. Allinpunim chayqa kachkan, institucionkunapas yanapanakuspankum llamkananku. Ministerio de Educacionmi rimanakurqukun formalización de la propiedad informal oficinawan. Kuskam 170 yachay wasikunata titulanqaku. Achka yachay wasinkunam, yachay wasikuna mana tituluyuq kachkanku allpankumanta. Hinaptinqa, Limapi hinallataq Callaopi tarikuq yachay wasikunam tituluyuqña kanqaku. Hinaptinqa, imatapas allintaña ruwanmanku, inversiontapas churanmankuña, manaya llakipiñachu kanmanku. Chay ruwasqa kananpaqmi Ministerio de Educación 1,500,000 solista churaykun. Kuyapa willakuycham kayqa kachkan, kay hamuq domingo punchawmi warmakunapa punchawnin kanqa. Hinaptinqa achka tayta mamakunam warmachankunapaq pukllanachakunata rantichkankuña, ichaqa kayta allintapuni qawariykusun. Chay pukllanachakunaqa autorizacionniyuqmi kananku, sanidad autorizacionniyuq. Astawan chaymanta yachapaykusunchik. Sumaqcha pisi qullqillapaq kaq pukllanakunatayá tayta mamakuna uywaqkuna allinta qhawarikuychik, kay pukllanakunaqa warmakunapaqqa manam allinchu kanman unquchinman. Riqsichikunanmi autorización sanitaria kasqan, registro nacional nisqa, chaynallataq pipaq kasqan pukllay warmakunapaq, hatunpaq, imaynata chaywan pukllanapaq, importadormanta willakuyninkuna, ruraqpaq, hinallataq maypi kasqankumantapas. Digesa oficinam riqsichichkan mana kamachiyman hina kaq pukllanakunata riqsinapaq. Allintam qhawarinaykichik pukllanakunapaq haranta. Kayna hinatam rantikuchkanku rikusqanchikman hina mana ima willakuywan. Hukaqñataqmi kayna kachkan mana ima empaqueyuq, maymantaya hamuchkanpas mana yachanchikchu. Kaypiñataqmi mana ima autorización sanitaria kasqanmanta riqsichichkanpaschu. Warmakunaqa pukllanakunawan imakunata ruraspan pukllaspanqa unqurunkumanmi. Kay pukllanakunam achka kutipi plumuyuq, arsénico hinallataq huk materiales tóxicos nisqayuq kan. Kaymi alergiakunata qispichinman, chaynallataq warmakunapi hiperactividad nisqata, hukaqninkunañataqmi neurológico sasachaykuna kanman, hinallataq warmakunapi intoxicaciones nisqakunapas. Kayqa allin productom hatunapaq hina, chaynallataqmi warmakuna allin amachasqa harkasqa kanankupaq. Kaypiñataqmi qhawaykuchkanchik tukuy ima willakuykuna kasqanmanta, imayna producto kasqanta, autorización sanitaria, hinallataq imayna rurasqankumanta. Kamachiyman hinam kachkan. Día del Niño punchawtam 20 punchaw kunan killa yuyarina. Chayraykum Digesa oficina minkachkan rantiq runakunata. Kamachikuyta kasukuq hatuna wasikunapi pukllanakuna allin hawasqa hatipasqa kaqkunata rantinapaq. Llaqtamasiykuna yunkanchik waqaychanapaqmi llapallanchik kuska tukuy imata ruwananchik. Imakunatataq chaypi aypananchik? Tukuy niraq kawsaq uywanchikkuna, sallqa uywanchikkuna mana chinkanankupaq, allinlla kawsakunankupaq. Chaykuna allin ruwasqa kananpaqmi Ministerio del Ambiente rimanakuypi karqun Cooperación Financiera Alemanawan paykunam ña churaykunkuña 25 millones de euros donación qullqita. Chay qullqiwanmi uywanchikkunata, sallqa uywanchikkunata imamantapas harkasun, allintapuni waqaychasun, kaytapas yuyarisun. Sacha sachakunamantaqa tukuy imatam hapichwan, kullukunata, hampi jurakunata, asnapukunata, ichaqa mana tukuchispalla. Ima ruwaypitaq Ositran kachkan? Suqta kutiñam llallinakuyman minkakuchkan. Imapitaq llallinakunqaku? Aswan allin willakuykuna qillqaypi. Chaykunam kanmanku kastilla simipi utaq mayqin ñawpa siminchikkunapipas. Astawan chaymanta kunanpuni yachaykusunchik. Ositran oficinam yachakuqkunapaq hinallataq yachachiqkunapaq runa simipi chaynallataq kastilla simipi willakuykuna qillqanapaq suqta kaq atipanakuyta qispirachin. Kay willakuypim rimananku ñanmanta, aeropuerto, puerto, ferrovía, línea 1 del metro, hinallataq hidrovía nisqanmantapas. Tawa ñiqi categoriakunam kanja, primero, segundo, hinallataq tercero de secundaria. Paykunam iskay paginakunapi willakuytaqa qispichinanku. Chaynallataqmi yachachiqkunapaq categoriapas kachkan, tawa paginakunapi willakuyta ruranankupaq. Kay willakuytam qillqananku agosto killa 27 punchawkama, hinallataq correo electrónico nisqantakama apachinanku concurso cuentos@ositran.gob.p nisqantakama. Sutinpim churananku concurso de cuentos Ositran 2023 nisqata. Hinallataqmi willakuytapas apachinanku chaynallataq Ositran página web nisqapi ficha de inscripción kaqta huntachispanku. Llalliqkunam trofeota chaskinqaku hinallataq diploma de honor nisqata. Chaynallataqmi willakuytaqa sumaq llimpiyuq maytupi qispichinqaku qichwa, aymara, kukama, awajún, shipibo conibo hinallataq ashaninka simikunapi tikrachisqata. Chay maytutam tukuy suyunchikpi aypunqaku. Ama qipakuychu, qampas qillqaykunkimanmi. Kaytaqa riki yachanchikñam. Perú suyunchikpim imaymana tukuy niraq sallqa uywanchikkuna kapuwanchik. Huk suyukunamanta aswan achka. Chay uywakunamantam kimsa uywachakuna Perú suyunchikta riqsichin. Mayqinkunataq chaychakunari kachkanku? Qhawaykusunya. Perú suyunchisqa imaymana kaqniyuq, qhapaq kaqniyuq, phuruyuq uywakunapas kaypiqa kashan. Ancha riqsisqataq kashan Gallito de las Rocas. Kaytaqa ave nacional sutiwanmi riqsipunchis. Juegos Panamericanos hinallataq para Panamericanos Lima 2019 watapi aparikuyninpiqa kay phuruyuq uywatan akllarqanku pukllay qallarichinankupaq. Gallito de las Rocas urqu phuruyuq uywamanta rimaspaqa nisunman umanpiqa naranja k'akarayuq, phurunqa yuraq, wasanñataq yana. Ichaqa mana kamachikuspan runakunaqa qhatupushanku, chaymi chinkananpatapiña kashan. Ajina kashaqtinpas 200 soles qullqipin uyanta imayna kasqanta rikusunman. Chaymantapas Perú suyunchispiqa oso andino, anteojos ukumari kashallantaq. América del Sur hap'ipi pachaqa kayllas kashan Perú suyunchispi. Wakin ukumarikunata watukuspaqa manas qaykapuñunmanchu. Anteojo ukumarikunaqa sach'a sach'a pachakunapi, mallki mallki p'achakunapi, hinallataq ch'aki mallki mallki pachakunapi imas tiyan. Sach'a sach'a pachanchiskunata ruraq hinatan riqsinku kastilla simipi arquitecto de los bosques nisqawan. Kayqa imaynamantapas kawsallanmanpunis, chaymantapas imaymana qurachakunata ima mikhukun. Aychatapas mikhullanmantaq sinchi yarqayniyuq kaqtin. Huknin phuruyuq uywaqa pariwana kashallantaq, Perú suyunchispiqa kimsa rikch'ayniyuq. Kay phuruyuq uywaqa urqu pachakunamanta chala pachakunamanmi uraykamunman, pukamanta yuraqmanta phuruyuq. Parihuanata rikuspataq Perú suyunchismanta wiphalanchista unaychayninchistapas kamaykurqanku. Kayta rimarispaqa José de San Martín manaraq Pisco llaqtaman chayaspanmi parihuanakunawan musqukusqa. Hinaspamá unanchayninchistaqa kamaykusqanku. Chaynapuniyá Perú suyunchispiqa pachakninpiraq phuruyuq uywanchiskunaqa kaykushan. Chaymi qhapaqyachiwanchis. Kuyapacham ukumarichaqa riki wawqiy paniy. Imatataq ruwasaq kunanri? Ripukusaqña ñam willakuykunaqa tukurqunkuña. Paqarinña musuqmanta willakuykuna qipirisqa chayarparimusaq. Allinlla kakunkichik.